Korean. Hindi tayo marunong bumasa. Nakalungkot naman to. Enough. Tingnan natin si holography para mag-end ako. Yun. Play pa kita ng isang video para. Uy. Pumunta na sa ibang ano. Yeah. Ay, sorry. Baba. I love you. Only you. Ang ganda ng kanta, no? Nasa na yun? Nandun na yun eh. Paano wala? Playing pa rin sa'yo lang ga. Pero mag-end ako lang ga. Naka-play lang to. I-play ko lang to. Mag-ano muna tayo. I-play ko muna si holography. Playing holography. Mama Nalin! Naka 5 hours na po ako. Salamat sa inyo guys. Salamat sa mga support. Thank you so much. Yes, Mama Nalin, mag-i-end na din po ako. Pa-end na po ako. Naka 5 hours na ako. Salamat sa padaan. Thank you so much. Thank you sa clubs. Pero hindi na po ako, wala na. Hindi na ako kakanta. Sleep well, guys. Liko, thank you so much. Our first Lordax. Pinay Mama in Euro. Ay, sa Mitch Art. Thank you so much. Sorry. Yung button. Thank you so much. And Ma'am LGBTV. Thank you. Boss Filmil. Ma'am si Jet. Salute. Thank you so much. The Bad Files. MMD Mix Vlog. Boss for Donesa. Thank you so much. Wala nagtamsak sa kong voice ko. Geraldine Live Channel. Sana all may buhay yung channel. Thank you so much. Rante and Talang Vlog. Mamiana Troop. Thank you. Lucy Wansberg. Ella Sipona Vlog. Holography. I'm playing you now, holography. Simply My Loves. Thank you so much. Ma'am Lucia Bitong. Idol Lupi Lasas. Yun. Thank you so much sa katambay niyo. Idol Lupi. Ma'am Letsky, 23. Thank you. Gusto, salamat sa katambay, gusto. Sa mga nagtambay, thank you so much. Sir Makasi TV. Ma'am Baby Official. Thank you. Ma'am Jingsky, EAV, and Lane Mendoza Langga. Salamat. And last but not the least, Ma'am Annalyn Normata. Thank you guys. Ano pala sa 1876 nakalimutan ko. Yun. Thank you for coming to my live stream. And that would be the end of it. Oh yeah. English yun na. Saan ko yun nakuha? Yan, mag-e-end na po ako. Salamat guys. God bless you all. God bless us all. Take care. Bye-bye. Salamat sa tambay, Mitch. Thank you sa tambay. Boss Lupi Lasso, Idol Lupi Lasso. Boss Wilmer, Sir MMD, Boss Paul. Thank you sa mga tambay niya. Thank you sa Ma'am si Jet, ayun. Ma'am LGB, yun. Mingsky. Thank you so much. Hindi ko pala na si Ma'am Vic, Mingsky Kanili Vlog sa nakapin. I-remove ko na yung nakapin, guys. And Kim. Bye-bye. Love you all. Take care. Mama.